uras pel Minisguard. Io sun il Mirco e nus entschevin cun quella fotografia cheu. Ina fotografia da politichers, quels presidents dellas tiaras dall'Uniun Europeica. Mo els han giu da discutar bia quest'jamna a quei pervia dalla Gronda Britannia. En lezza tiara less ina part dalla populaziun buc pli esser commember dall'Uniun Europeica. Sco tut tschels stadis che fan part dall'Uniun Europeica sto er l'Engalterra setener vid las reglas dall'Uniun Europeica. Per exaimpel quants fugitivs prender sai ner quant che da pajer alla glieud povra che deriva dad in oter stadi dall'Uniun Europeica. Stuer setener vid quellas reglas plei buca tuts Brits, e perquai san els ussa vuschar giau, sch'els lessan star en l'Uniun Europeica ner buc. La regenza dalla Granda Britannia ha ussa empruau da perschuader tschellas tiaras dall'Uniun Europeica da midar las reglas, ascheia che la Granda Britannia sa decider da pli suletta. Quai ei ussa gartegià al primminister dalla Granda Britannia. Els ston pagar pli pauc e san decider da pli sez. Mo quai vul betg automaticamein dir che la Granda Britannia resta era en l'Uniun Europeica. Sche quels novs contracts tanschan alla glieud, gliez sa il pievel decider sez en ina votaziun. Quei um cheu veis vus segir schon viu, el Albert Einstein. Cheu fa legher, aber el era in fisicher, co vul dir el ha fatg quens ed aschia ei saviu declarar, per exempel, da co ch'el mund sgola enturn al sulegl, aber fit semplamein naven. Mo el ha fatg pretensiuns ch'els experts han druvau varga 60 onns suenter sia mort per saver mussar ch'el ha giu raschun. Numnadamein las ondas da gravitaziun. Pels experts ei quei ina dallas pli grondas sensaziuns dils davos onns. Mo per nus? Grev d'insomma capir tge quei ei. Mo oz figiein nus o da vus empau experts a mussein la schligiaziun. La jegna va enturn il mund. A jegna a mund ensemel van enturn il sulai. A quai fani perquai che lur massa, lur pesa satira, pervi d'ina forza ch'ha num gravitaziun. Perche ei quai insumma schaia? Quai ha Albert Einstein savì declarar cun sia famusa teoria da la relativitad. Quella ei aschi cumpliceada che mec paucs carstgauns capischan ella. Mo ins sa er declarar ei pli simpel. Tenor Einstein s'auda il spazi ed il temps ensemel. Mument, stop, stop! Spazi-temps, quei sai jeu buc semaginar. Tgei che sai ei tgei che spazi e temps ei. Temps ein las secundas, uras, minutas, dis, onns, also per exempel quell'ura. Al spazi ei per exempel l'aua en quei migiel. Aber è vossa casa, gl'entir mund ei gl'entir univers. A tenor Einstein s'audan exact quellas duas caussas ch'ein per nus duas differentas en ina. Jeu sai, strusch da semaginar, aber quest ein buc del tut capir. Impurtont ei che quellas duas caussas s'audan ensemen per capir las ondas da gravitaziun. Mirein vinavon. Numnainsa quella mascheda da spazi e tains, spazi-tains, e semettain avant quella sco in grand trampolin. Sche tai va sai sin quel trampolin, sche dat quai ina tola. A precisi medem gartegia ei spazi-tains cun in planet, cun stelas e sulais ne riegnas. I dat ina tola. Ed ina fetg granda tola datti ter ina rusna nera, ina rusna nera, ina stela morta. Quella ha ina glisch, mo bler massa, bler pesa. Me in tschadunetta quella rusna nera pesa millis da tonnas. Alla rusna nera crescha perche ella attira tut, planets e stelas e glisch che datier. Ed anc ina pli granda tola ei spazi tains datti, sche duas rusnas neras vegnan ensemel. Lu datti sin in plunt ina fetg granda tola. Ad entir trampolin entscheiva ad ir sajegiau. A quel tremblar di spazi tains di nos trampolin nomnin undas da gravitaziun. Quellas undas stoclan ensemel e tiran or da pari spazi. Mo mesirar quellas midadas ad aschia undas da gravitaziun ei fetg grev, perquai che quellas ein fetg fetg pintgas. Ils scientists han perquai biagia in apparat fetg special. I drova dus lungs rols. Ed allura termettan els ina glisch da laser tras quels rols. Quella vegn reflectada dad in spieghel, e perquai ch'ils rols ein medem lungs, vegn la glisch precis in medem mument anavos. Sche in'unda da gravitaziun passa sur ils rols vai, sche smatscha quella ensemel e tira or da par ils rols. Ils rols vegnan pli curts ner pli lungs. E la glisch da laser turna un puet pli bauld ner pli tard. A precis quai è ussa schabegià. Duas rusnas neras che avevan maglià aint blera massa ein gnidas ensemel. I ha dà ina granda tola ad ina granda unda da gravitaziun. Quella ha druo 1,3 milliardas onns ed è ussa arrivada entochen tar nus. Ed ella ha fatg pli curt e pli lung ir ol cul laser ed aschia avainsa per l'emprema saviu mesirar ina unda da gravitaziun. Ed ussa savainsa, Albert Einstein ha gia raschun cun sia idea sco tut funcziuna. I dat undas da gravitaziun. E cunquei ch'els experts han uss miserà quellas pintgas ondas, san els aunc dir bia meglier tgei che schabegia egl univers cullas steilas els planets. So, turnein sil mund, aber tranzatgei che vesa empau sco dad aliens. Quels movies go. Quei ein cerchels per far fitness. Ed ils giuvens skiunzs dalla Val Müstair han fatg l'emprova sch'ins sa e druvar quels in pista. Lein mirar. Ils affons digl IO Val Müstair mesjamna suentermiezdi sin pista e vegn trenau e sch'ins vesa buca la massa. Ad oz han eis vegniu viseta dalla dunna culs rings verds. Manuela Zenn ei instructura da smoothie. Gut. E lura impruvain da far ün pêr exercizis sül lö e do impruvain da far quels cun skis, ha? Sco bun? Gut. Üna jada podan far uschea. Parallel ün cun tschel. Jawohl, bunissim. Aschia sco quei vesa pudessens bunamein tertgar che quei spargaments culs rings verds savessan esser per far ir la nebla. Denton ein ils smoothies per tut tgei auter. Smoothies sun fabrichats uschè, nu vain quia ün uder in fuorma da spirala e aint in quist uder sun aint quatter cuclas da charn chi cul movimaint vibreschan sün quist uder e i se po fabrichar sü sveltezza, coordinaziun, equiliber se poi trener, i se po far fich bler aint in aint in differents möds da da sport veramaing. Ad oz vai pil trenament sin pista, pia fa els moven sin skis. Veramente vai mo bein. Jeu bad ün pa chi es ün pa plü grev e chi jau vegn ün pa plü svelt, chi quists sun ün pa meglers co quists. Also i vibrescha cun far cun far uschetta. Hai, tü poss eir provar our ün pa il chatter e hai, es gnà dal nouv. Ma eri jo, eri jo dalla muntogna e far roba. Ti fai sguazlas en tes mauns. Fai sguozlas? Hai schon ün pa. Sche se vai, sche se fa las stortas e lura van quistas cuclas co via naun. Lura es quei tot ater sco per ils bastuns ent ils mauns. Ei vibrescha ed ei fa sguozias ed ei vesa halt schon un pau curios cun smoothies sin pista. Per Manuela Zenn che trenescha schon da gitg cun quels rings, tuttavia tgei che funcziunescha è sin skis. Schi, per ün tant aint garantia. Also a mai esa fat plaschair. Id es hoz la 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 tschera chi'd es ün pa ün disavantatg e nus vezza uschè bain. Mi han l'impreschiun, hai, cha quist faran forsa amo plü, scha magisters han plaschair als uffants landervia. E chi sa, forsa grad dalla nebla savessan ils smoothies esser zatgei bien. La colur verda vesens sin kilometers a bumogliets. Lars ha anflau ora ch'ils smoothies savessan forsa schizun remplazzar egl avegnir la festa da skis. Nus restein ella neiv, aber vegnint las pendicularas che portan nus il cuolm. Mo en quella cau vegnessi ualti stretg. Tgi che vul ir cun skis sin las pistas drova ellas las pendicularas. Mo quella pendiculara che stat a Mustér en Surselva, quella san ei buca druar per ir cun skis, quella san ei mo druar per vurdar sin ella. Ina pendiculara da model. Il scolar Severin Staubli ha fatg la pendiculara da model. Bleras uras, mo cunzunt bleras ideas sco construir tut ha el druvo. Un po ideas veggi el cattò internet, un po simpelmaing empruvo or. Das Schwierigste ist dass sicher, dass die Mäste gerade stehen und dass man einen genug starken Motor hat, aber wo gleichzeitig nicht alles abreißt, falls einer noch klemmt. Darum habe ich da oben auch so einen Buckel drauf, weil es von der Größe nicht anders gegangen ist. Und da, das ist der Motor. Und das Umlenkrad auch und wieder ein paar Rollen als Seilführung. Ad ascheia ha Mustér ussa duas pendicularas, ina dretga ed ina pintga da model. Per ner durant il tains che Severin Staubli fa vacanzas e metta sai il model dalla pendiculara. So, quei ei stau il Minisguard per oz. Jeu giavischel a vus oz ina biala sera. Hey, tgei fas leu? Trampolin? Aha, trampolin. Aber jetzt ein buon legher. Al spezial ei quel s'ha numnadamain far cun tei. Hey, hey, ondas gravitaziun! Hey, hey, cala si, quei malsegir! Quei ei legher. Una rosna nera! Hey, hey, me, me rosa ha una rosna nera! Oh!